Sanibonani molweni bhotani lotshani abshengi sidweshane ezidwesha zikanonkwezi ndibuyile masicima gusheni bethu nani. Ndiyazazi ndinqabile kodwa namhlanje umba endiza nawo mani ndineseqwayiso nje kancinci. I don't know uba kokwesingapha okanye kubi nguJanuwari not December. I had this problem. Abantu abafuna ukubhalelwa amayeza, like umuntu akuthumelela uWhatsApp, camagu mama bendicela undibhalele into yoba ndifune ntoni ukususa umgqwaliso. Camagu mama ndicela undibhalele uba ndingasebenzisa ntoni ukuqinisa indlu. I mean guys, ndiza nesi sexwayiso. Andiyazi uba ndiyibeke njani. Kukhona ukuthi sibe generous singabanye, sinipheke amabhaso apha kooTikTok, Facebook njalo njalo, ukuba xa unale ngxaki khawulezisa uthi, you understand. But trust you me, akukho nyanga iyawuze kunika into epheleleyo on a social media platform. At best zizinto zophekuza umuntu anofane akuphosele zona. But xa ufuna unyanga ingxaki udinga umuntu onolwazi, udinga inyanga, of which akho nyangi ke ngoku ezawuhamba ipapasha, we understand, itasi yayo okanye itasi yakokwabo uba ihamba ngolu hlobo. If bekunjalo bekumele uba sonke sineetasi kaloku, bekumele uba wonke umuntu has access to ulwazi lokunyanga. I-danger is here. Uzawuthatha amayeza kuFacebook kuthiwe futha. Kukho amayeza ayingxaki, kwamayeza ancedayo, but kwasemyeza liyakwazi ukwenza i-opposite yale nto wena uzama ukuyilwa. Ndiza kwenzela umzekelo. Kukho iyeza kuthiwa ngunukane. Unukane uyakwazi ufutha ngaye kuba usilwa isichitho esimnyama, umgqwaliso njalo njalo. Kodwa kwasemnukani mna ndiyakwazi ukumsebenzisa ndifaka isichitho. Uyayiva? Mna ke ngoku mna mntu ukwazi uthaka amayeza ndizawuyazi into yoba ukuza ngabisa isichitho kuwe kufuneka umdibanise nantoni. Kubekho ii-measurements eningasoze nizinikwe umuntu xa ekwenzela kuFacebook okanye nibhalela kuFacebook. Ii-measurements azikhutshwa. Uyayiva? Of which i-measurement ihamba ngomntu onyangayo okwaziyo uthaka into yoba umoya wakhe umxelele into yoba yikha kangaka apha. You understand? Ne-experience yoqhela usebenza ngamayeza. Uyayiva? Kukho amayeza othi xa uwasebenzisa kakhulu endaweni yoba kuncede aphele esithini ekumoshela. Mandenze umzekelo. Iyeza kuthiwa nguVelabahleke. uVelabahleke liyeza lentlahla. I'm sure senilazi because lithe ndi apha kwi-social media platforms. uVelabahleke xa usetyenziswa kakuhle, isikali si-right, edityaniswa namanye amayeza entlahla, umhle kakhulu. But kwasemVelabahleke xa overused in terms of i-number of times omsebenzisa ngaye, nokuthi isikali umsebenzisa kangakanani, uVelabahleke angakwenza kwawena ube weak. You understand? Ube nje ube into ekhaphu. Uyayiva? Xa usithi gqika uyahlekwa okwamanyani. Uyayiva? Ube nje into elula, nabantu abaripota kuwa basakubonela intweni, uyinto nje ungudelekile. Uyayiva le nto ndizama uyicacisa? Inyanga yona iyayazi xa isithi kuwe futha kathathu. Mhlawumbi angatsho into yoba once, 3 times in 1 month or 3 times in 6 months, or you understand, or ufuthe kathathu in 1 day. Uyayiva? Wena uzawufutha kathathu uphinde after 7 days uqonda uba ikenzeki le nto ubufuna mayenzeke, uphinde ungene kwela yeza, uphinde uqonda uba imana ayikenzeki, uphinde ungene kwela yeza, kanti uyamosha ke ngoku. Kukho umkhanya kude, umzekelo ukhanya ukude liyeza lentlahla, ewe siyavuma. But umkhanya kude
uyingozi ngoba when overused emninzi egazini lakho emzimbeni wakho unga-attracta nezulu. Xa kubaneka kududu izulu likuva wena usezantsi lize kuwe ngqo. Yayiva ke ngoku? Ngumkhanya kude ke lowo. Xa engasetyenziswa ngendlela uyalibiza izulu. ORosalina, uRosalina ngomnye umntu wentlahla ofitsha uthandwa kakhulu ngabantu abangoobhuti abasakhangela iintombi. Uyayiva? Hayi xa umsebenzisa kakuhle ufutha ngaye once in a while uba mhlezi ntombini. Uyeva? But kwasame Rosalina ukubana ngabe umsebenzisa kakhulu nesikali attract namapharapara, uba into ekhaphukhaphu, uba kuyarojwa amapharapara ayazizulela ebusuku, wena nje akunukisa ukude. Yeva? Uyinto attractor nje i-danger. Uyayiva le nto ndizama uyithetha? Ndizama ukuthi kuni imilinganiselo ibalulekile. Ukubethelela. Inyangi ekwaziyo ukubethelela iyayazi kuzawusetyenziswa izilwanyana, amafutha ezilwanyana ezithile, amathambo ezilwanyana ezithile, but iyawazi uba izawathaka njani la mayeza ukuze esi silwane singavuki. Umzekelo, ndenza umzekelo, intlwathi, amafutha entlwathi. Uyanderstand? Inyanga iyayazi into yoba amafutha entlwathi ukuze kungenzeki okuthile kufuneka ndiwadibanise kangakanani, ndiwadibanisa nantoni. Otherwise wena uzawuthatha ufake amafutha entlwathi ugcwalise le yadi yakokwenu. Uyayiva? Nibe ngabantu abaphakuphaku apha kokwenu, niyophuka nje espacini, umntu uyophuka. Uyayiva? Niyawa. Uyanderstand? Because xa uhamba ebusuku uphakuphaku ingathi uyawa. Uyanderstand? Because kaloku kukho elifuthe lale nyoka ivusiweyo ngumthi owuthakileyo wena ngokungazi, wawuthaka wa-too much. Uyayiva? Kanti uvusa inyoka ngokwenene nangokwenyaniso, uvusa umoya wenyoka apha kokwenu endaweni ibikhusele nina, ngoku sekulimala kwanina. Anazi noba ndiyavakala na. So ndizama ukuthi let us be careful. Ewe kona luninzi ulwazi esilufumanayo kwi-social media platforms, but at the same time ikwayingozi kwa ezi platforms. Kwathina asinixwayisi ngokwaneleyo. Inyangi, you need to have inyangi oyitrustileyo, ekwenzelayo, ekudibaniselayo, ekuthakelayo, uyanderstand? Sugcwala yonke indawo udibanise. Umzekelo ububethelelwe ndim 6 months down the line uyophinda uyolanda usibiya, zizawunqoza kube into nje eningayaziyo apha kokwenu. Ndizama ukuthi ibani intentional and very, amakhaya enu mani mayingabi indawo elula nje wonke umuntu ofuna ukufunda unyanga ufundela kokwenu. Iba careful, yazi inyanga into yoba ukhe wasebenza phi, lo muntu uriferwe ngubani. Uyanderstand? Ithini yena eyakhe experience ngalo mntu. Yeva? Sanuqoleka lula sithi thina sizilambele bethunana and asizuniyeka ke ngoku, ingakumbi usizawubonakala into yoba udesperate. Suba desperate xa uapproacha inyangi. And ke ngoku inyangi ngasi kungayifumani kuFacebook okanye TikTok. Ewe ke abanye benu basifumana apha ngolu hlobo because xa ndithetha ngolu hlobo ulwazi lwam luvakala ingathi ndinolwazi omnye umuntu uzawufuna, because akabaqhelanga abantu, akazazi inyangi, abonele indima aqonde into yoba kanti ke sibanintsi sithetha kamandi sonke ke futhi. But be very protective of your homes. I-access mayingabi lula kokwenu. Umfunda makhwela umavuke engceni azibone nje esenza into angayaziyo naye kokwenu. Bendisiza naloo nto. Otherwise I'm still in Johannesburg, available for consultations on booking. Yeah, till the next one.